simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pag-ulayan ta,
Banduwaan. Pag-ulayan ta, banwaan. Programang matukar kan mga ikakarahay kan komunidad sa laog kan banwaan. Pag-ulayan ta, banwaan. Mga kulturang dapat ipreserbar sa paglihis nin panahon, mga kaugalian, musika, asin iba pa. Madadangog na tuyong aldaw na Sabado, alauna hanggang alas 2 nin pagkahapon. Kaiba ang saitong amigo, June Badong Batan. Pag-ulayan ta, banduwaan. Okay, mutugang Diyos Marhay na hapon po sa Indugabos. Aldaw naman po kita ngunyan nin Sabado. Yaon pa ang presentasyon. Kan pag-ulayan tabanwaan. Oy, kumusta? Kumusta si mga naka-FB Live? Kay balang ta mga tugang sa technical. Yaon si James Oko. Sa information, yaon man si Jimmy Guanson. Duman po mga tugang sa transmitter. Yaon po si Felix Lagrimas and Aldrin Orlanda. Ako man po mga tugang si June Badong Batan. Iribanan kita sa loob po din na sarong oras. Oy, medyo ayahay na ay. Ayahay na si mga nakatukaw ng mga ilihidong opisyal. Akan banwaan, syudad, probinsya, asin mga sa nasyonal. And ugma po mga tugang, pagkadangog, kana pinagapaabot ka na bagong ilihidong Vice Alcalde ka na Baaw Camarines Sur. Na si Honorable Jerry Briseño. Na-consign po mga tugang maibabalik. Ini po ang kaipuhan kan mga indigent student. Partikular po dyan sa banwaan kan Baaw. Ini pong Notebook of Hope. Na-consign po mga tugang bakulang Notebook of Hope. Kundi school supplies po mga tugang ang ipapadaaw kan nasambit ng Vice Alcalde. Diyan po sa banwaan kan Baaw. Katuwang si dating pag-iriba. Asin kun mayo suporta. Siyempre po mga tugang pinagapaabot ni Vice Alcalde Jerry Briseño na daay mararealisar ang nasabit ng programa. And si mga senior citizen na igwa na pong pinagsasabi na maintenance. Ano ini maintenance? Maintenance kan bulong. Si mga nagagamit ka na losartan, ano pa? Si may mga arthritis. Igwa na po mga tugang. Igwang available na po ang bulong. Duman po mismo sa opisina kana Vice Alcalde. And pinasalamatan niya man ang nagtabang na party list, iyo po ang Pilreka. Pinasalamatan po ang Pilreka, tayo po ang nagtao kan bulong na ipapanao sa mga senior citizen, lalo na po mga tugang si mga indigent. Iyo po ang numero unong kaipuhan kan sa tuyong mga kababayan, kan sa tuyong mga kabarangay, dyan po sa banwaan kan Baaw. Kaya po mga tugang maugmang impormasyon. And pinagpaabot po mga tugang ni Vice Mayor Jerry Briseño
na kung pwede igwa po, ha, igwa, maski luma na, basta igwa ni na resita. Tayan po mga tugang nagpapatotoo na iyan nahali po sa doktor ba kung resita lang kan mga doktor wakwak. Takon minsan po mga tugang igwa kitang mga pag-iribang doktor wakwak. Si mga nagre-resita na bako man doktor, alagad experience na. Maringani kung tama ay paano kung sala. Hirak man po mga tugang. Kan nagpapatibasang, sa kunyan po mga tugang igwang pinagsasagibo na gun safety measure na mga pag-imbiltan pa ininikan mga estudyante. Dyan po sa shooting rings, dyan po sa Isla Verde, Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Yan po mga tugang pinagpaabot man ni ex po nung barangay Candilosario na si Jojo Fajardo. Kaya mga tugang sa ngunyan, ako na nagplano po an individual na magkaigwaning badil. Makipag-coordinate lang po kay Jojo tanganing matukduan kamo kung paano na maging safety ang pagbitbit, pagsaray kan nasambit ng gamit. And sa rupa kayan, dapat po igwang restro. Pera kan restro, kadakol kaya kan ko yan kanay. Dapat igwa pa yan permit to carry. Dapat igwa kang MO kung baburbit-bit ka kayan. Ano ining MO? Dapat igwa kang mission order. Hali po sa kuyan, hali sa Armed Forces. Kaya iyan mga tugang, And duman man sa mga sa barangay, naghahalap naman. Pero igwa kung nakaulay nagkapira mga barangay official, gusto ninda maidagos na talaga. Idagos na ang barangay eleksyon ngunya Desembre 5. Natangani nga mapurbaran naman sa igwa ni mga kapasidad na mag-service sa barangay. Si mga mayong kapasidad, pwede sir halion na kan mga kabarangay. Paano ang paghali? Dahil na yan ibubuto. Pag mayo ni na kumbaga maanang sirbi, nagpaparahalat na sa naning 15-30. Pag 15 naduman sa opisina, pag 30 maaduman sa opisina. Kaya iyan po mga tugang. And dyan man po mga tugang sa Barangay Salvacion, sa ngunya ining taon na ini, hihinguawon ni punong Barangay Christopher Sales na madagdaga na ang street light habot po duman sa may boundary. Abot po duman sa may release. Tayan po mga tugang dakulang bagay ang street light. Kasi mga mararaot pong elemento na may mga kaisipan na maghasik ng lagim, iyan po mga tugang dainan na iisipan. Ano? Iyan po mga tugang maliwanag.
At yan po mga tugang kukontakon ko si Barangay Kagawad Chris Ablan. Puton takon ano tong pinagasagibong tiripon duman po sa COVID court. Natanganing maaraman takon ano. Pinagkukontak ko po mga tugang si Barangay Kagawad Chris Ablan, ano? Takaning maaraman takon ano an itong nagtiripon kan nakaaging aldaw, diyan po sa COVID court kan Baaw Camarines Sur. Tanganing sa impormasyon kan mga nakantabay, maaraman maninda kung ano-an na nangyayari. Pikukontak ko po mga tugang si Kagawad Ablan, kan na barangay San Jose, Baaw Camarines Sur. Tibad mapaunrahan kita na makaulay digdi sa programa. Sige laan ring. Tibaan turog. Tibaan turog si si Kagawad Chris Ablan. Maayo aratyan balikan ayan si Kagawad Chris Ablan aramon ta kung ano so resulta. Ito nga kuyang lang kaya mga tugang agaro headline lang sinako ako nga impormasyon. Ayan. Halata. Okay, yaon na. Yaon na si Kagawad Chris Ablan. Aramon taan nangyari. Hello, Kagawad. Good afternoon. Hi. Hello, good afternoon po kanong mga mga nag-iirmo. Opo. Kagawad, kumusta po si reaksyon kato pinagasagibo po nindong tiripon dyan sa Municipal COVID Court ini nga inaapod po nindong tupad. Sisay po ang mga kabali po duman? Actually po ang kabali po kay itong pinag-ulayan ni Congresswoman Jocelyn Fortuno, itong mga paratinda po duman sa market na nag-aano lang po baga itong mga mayong pesto bagang itong mga baldi-baldi lang po baga. Okay. Oo. Tapos po, actually nag-suggest man ako na kung pwede itong mga parapapadyak na daipaman na taanan ka itong time na si mga unang-unang itong nagparatupad na kaibanan duman po. Actually, pinagtausa ko yung kung tirang gabos, ito na saparan kang gabos ng paratinda. Actually, ang iba may negative garong sabi, garo pagpapel, sabi nga ni, pagpapel pa lang inakusog ang tao, pero pag nahiling ng Iguana. Gabos-gabos na, nagdadarlaganan na. Kaya yung nga itong pag-explain ko po sa Inda, na kung alimbawa po nga niya kung may mga araw pa yan, na basol kita sa ibang lalo na sa kuya, minsan tigdudumanan ako sa harong na, Kagawad, dahil mo nga ako pig-iba. Sabi ko bagangan niya ako sa Indo, sa palaran ni. Ang dole ang nagpipili talaga na kung si isay si daipa na kaiba, sa kasi nakaiba na, sinda mismo ang nag-iling kung sa computer ninda, mga naka-receive na po. Opo, tayo nakalista man iyan. Na araw ka yan na dahil sinda pig-iba. Pero sa kuya, okay na ako, nakamove on na ako sa mga araw kaya antay. May mga taong nakaiba na, kang mga kainot-inot itong tupad, gusto pag giraray na makaiba.
sabi ko, give chance to other. Tanganingan niya, purong makanamit. Oo. Oo. Actually, nakamubo na ako. So, hapon ka na akong feedback sa kuya. Pero dahil ko nag-iintindi talagang araw talaga kayan. Kung ang politika, araw kayan. Ang tao, araw kayan talaga po. Pero po, iba po talaga ka ito sa Tupadole. Actually, kung nahiling po nindo, bako man pong gabos na nataanan sa Baaw. Actually po, nag-request man po ako si Congressman Jostal Fortuna kung pwede sinatatada sa kuya naman. Oo. Kung nahiling po nindo, gabos halos taga San Jose. Taga San Jose po talaga. Actually po, i-announce ko na po talaga, may plano po ako na mag-barangay captain sa sariling barangay ko para ma-i-contribute ko man po, taaraman po nindo kung sa man ako na natitindog mo yan. Mas matatabangan ko po, Garo, ang barangay ko kung ako mag-arog kayan, mag-barangay captain. Saka, kagawad. Ako actually pinag-aanuhan ko man po nga niya ang ibang mga barangay captain na magkaduli man. Tatabangan ko man po sila. Opo, kagawad. Para man kado. Po. Opo. Ini ang oportunidad mo kumbaga, ang source kan proyekto sumpay tubo. Opo. O kaya sa imo nga kaisipan marhay man tanganing si mga mihuras na lalo ng ang vice gobernador iyo si Padi, si Vice Governor Sal Fortuno Jr. and then ang congressman si Migs Villaperte surumpay ang tubo ang mihuras sa San Jose duro diretso. Diretso. Ngayon po nga yan ang sinasabi ko mga kabarangay ko sa panganya ko kamo mismo ang magpili kung si Isay na taong nagdarang mihuras sa barangay San Jose. Sarong kiblit ako, kagawad. Yan ang prinsipyo ko po. Sarong kiblit lang ki congressman yaon na sa proyekto. Yun po nga ni ang gusto kong paliwanag kang mga taong actually talaga Padi ang purpose ko sa buhay ko makatabang, bakong makadoon sa tao. Nagitnan ko po yan sa mga Fortuno. Sa mga Fortuno, mayong pinipili, magsakalaban, magkakampi, patas lang ako. Pagparagibuhan akong istorya kang iba na sindaday na nga iba. Pero ang sabi ko nga ni, ikaw mo kanyan, aaboton. Kung ano ba nga niya, kung ang project na ako or benepisyo sa barangay, yan lang muna. Igwa pa nga niya ako. Ni-explain ko po yan sa inda. Ikaw mapararaot ang buot nindo. Taga-busman ka mo. May mga listahan na po nga niya ako. Kung si isa inatanan, si isa inatanan. Tanganing puro talaga matanan. Iyo. Maiba yung maghinanakit. Iyo po nga. Kaya sana talaga ang pinapangandi ko. Maging spread ang isip ng mga tao ang barangay ko para mas lalo pa akong makatabang sa mga taga-barangay San Jose. Okay, kagawad, Bade, mensahe mo duman sa mga sigian na sabi nga ni kaya sigian ngurub-ngurub. Opo. O ano mensahe mo duman? Ang mensahe ko po sa inda, mag-pray lang po kamo na giraray. Palaog ako giraray sa politika na mga kandidato akong kapitan. Gabos na miyoras. Sabi ko nga ni bagangan niya ako kang minop na magkagawad ako. Gabos na makuko ako dadarawin ko sa barangay San Jose. Iyuman giraray dahil ako mauntok na matabang sa mga taga-barangay San Jose hanggang sa kaya ko pa. Okay. Bako man sa pagyabang, aram mo, sa hapon, may katext akong taga-Ilocos na kaapelido ko. Oo. Running ki Bongbong Marcos. Sabi niya, pinsan, nasa Bicol kapalaan niya. Pero sabi ko, pinsan, kailangan ko ang tulong niyo. Pero ang tulong na gusto ko, dadalhin ko sa barangay ko, sa San Jose. Sabi ko, hindi po yun sa pagmayabang. Alam po ninyo kung saan ako hanggang
kahit saan sulok-sulok ito, sugurin ito basta sa barangay San Jose. Yan ang Sali mo. yan ang maugmang barita diyan sa mga taga-barangay San Jose. Okay, kagawad, salamat kan sa imong pag-upload. Ako nag-upload ka suba agad niya ako garo busy. Oo. Actually, nasa session kaya kami. Okay. Oo, nasa session kami. Oo. Kaya, dahil ko na basta-basta nagsimbag, kaya ako na lang nagsimbag pagkatapos. Okay. Salamat ka din. Okay, salamat. Pag, mo sa kuya, Oo. sana mapaliwanagan mo man ang mga kabarangay ko. Iyo. Ako na bahala. Salamat. Okay mga tugang yan si Kagawad Chris Ablan kan Barangay San Jose, Baaw, Camarines Sur na konsen po mga tugang may pangaturugan siya na magdalagan bilang punong barangay diyan po sa Barangay San Jose. Angon yan pong nagdadangadang na SK and barangay eleksyon ngunyan pong Disyembre 5. An po mga tugang magayon ang kaisipan. Magayon sabi ko na nga ni pag-ulayan ta kung ano ang mga marahay-rahay na kaisipan na pwede sir pakinabangan. Pakinabangan bako na sa barangay sa banwaan pa. Ano? Tayo nga ni si municipal si Barangay Kagawad Chris Ablan yaon lang po sa Barangay San Jose. Pero ang natatabangan niya bilog na barangay diyan po sa banwaan kan Baaw. Mahapot ano? Siya po mga tugang ang pigtitiwalaan. Pag-abot po digdi sa banwaan kan Baaw, siya po ang pigtitiwalaan kan Pamilya Fortuno. Ano man pong hilingon po nindo na proyekto, ipaabot lang po nindo kay Kagawad Chris Ablan and then ipapabot niya duman kung pwede kung magsabing mag-ibo ka mo ng resolusyon na tanganing kumbaga legal ang sendong paghagad ng proyekto gibuhon po nindo tanganing matabangan po kamo. Bako lang sa Barangay San Jose. Kundi diyan po sa banwaan kan Baaw ang natatabangan niya. Dapat gani kay Kagawad Ablan bakong barangay. Dapat sa munisipyo na. Kundi iyo yan. Sabi kan mga gurang, gusto mong mabisto ang sarong santo o santa, dyan sa imong lugar, magkagkadangunan ng milagro. Natanganing ang milagro, makalakop, and then mabunyag, mabisto, dyan na po mga tugang mapuon. Ang inaapod na political career. Diyan na po napuon. An apod kayan, ika ngaya pag nagtapsok na. Anong termino na ni? Pag ika ngaya nagtapsok na sa batalya kan politika, iyo na yan ang kaisipan mo makatabang. Sa kapwa, bakong tatabangan mo si sadiri mo. Tatabangan mo si yaon po sa vicinity kan sa imong banwaan. Taan nga ni talagang ibog. Ibog nga ni ko. Tano? Duman po kay Congressman Migs Villaperte, harana siya. Duman po kay Vice Gobernador Sal Fortuno Jr., harana siya. Kumbaga, ang proyekto po mga tugang sa Barangay San Jose, abang dali. Abang dali, inot na si pagparasakripisyo. Nainot na. Kaya, pag kinublit mo yan, kung kay puwang kuning araw ka ni dumasamong barangay, madali po mga tugang. Kaya yan, sangon yan po mga tugang, practical kita, practical. Dapat, sangon yan, an may koneksyon duman po sa kataas-taasi, dapat iyutaan ang duyugan. Taano? Madali po inot bistado pag nagtuktok duman sa opisina. Yan ko pala nga kapitan. Ano nga yung maitatabang ko sa imo? Duman na po kamo maulay-ulay. Duman na po isasabi mo kung ano ang mga kahagadan mo, pipresentar mo kung igwaman ng resolusyon,
na pinagasagibuan na barangay council, itatao mo na yan duman. Babasahon naman ni congressman o ni gobernador o ni vice-gobernador. Babasahon, ay okay kaya ka, problema. Mayo nga yung problema. Halaton mo nga ang budget ngunya ngayang masunod na bulan. Bako po mga tawag mga raot. Bakong maraot. Iyo yan, saro yan sa nakakapagian kan proyekto sa mga barangay. Kung magkabisto, as in, bako lang magkabisto, kundi kaalyado. Kaalyado. Although, pigpapaabot po mga tugang dyan sa barangay na no partisan. No partisan. Mayo pong partido na kinakabalihan. Pero, kita na ang tattao kayan. Kita na ang tattao kayan. Sabi nga ni kayan, bados magsakat sa niyog. Ambot sabihin po mga tugang, dahil man kita nagtutubod kayan. Pero, iyo yan ang totoo. Iyo yan ang totoo. Ang kumilik, nagsasabi, pag-abot sa barangay, no partisan. Pero ang totoo, igwa. Igwa. Igwang partido. Dahil man pwedeng magdalagan si kapitan na mayong masuporta sa iya. Dahil man pwede si kapitan na magdalagan na ang gabos na partido magsuporta sa iya. So, dahil man yan pwede. Kaya iyan po mga tugang. Okay, kuha na po kita nin 29 minutos bakalisan alauna. Okay, uyaw na si Engineer James Uko. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay mo tugang buwelta na tanig di sa yung programa. Digdi na po kita mga tugang sa pagpreserbar. Pagpreserbar kan mga kulturang susuanoy. Ini po mga tugang na papag-ulayan ta. Ang mga kultura mga susuanoy. Taan iba, day po na aram. Day po aram kan mga kahubinisan. Igo po mga lingwahe. Lingwahe sa ringkunada na kung saan po mga tugang dainin da naiintindihan. Taan lalo na po, lalo na dyan po sa Banwaan kan Baaw. Ang ringkunada, igwa po kitang halo na lingwahe, hali po mga tugang sa mga Kastila. Ano po ang mga lingwahe na abot sa ngunyan piggagamit ta? Lingwahe po kan Kastila. Kwarta. Ang kwarta po mga tugang terminong kwarta. Espanyol po yan. An uno, dos, tres. Yan po mga tugang mga Espanyol yan.
And igwa pa po mga tugang hararom na termino. Ginagamit po ini kan mga gurang kan panahon. Pero sa ngunyan, bihira ko na ining madangog. Ano po ining terminong ini? An como? Porke? O, yan po mga tugang dain na yan nadadangog sa ngunyan. Pero ang mga gurang, ginagamit pa yan na lingwahe. Ang mga kahubinisan po mga tugang, daiyan aram. Ang sanggatos nga ni, dai na aram. Ano mga yang sanggatos? Ano mga yang sanggatos pa? Nya ko 100. Oh, ala ka simple po mga tugang nga, simple. Sanggatos. Pero po dai aram kung ano ang sanggatos. Igwa po mga tugang na termino kan panahon na an iba man nakakaintindi ang kahubinisan. Pero kadakli po mga tugang. Kadakli. Day na po aram kung ano ang buot sabihon. Kaya kuminsan po mga tugang napapag-isipan ko na dapat talaga palan ini paminsan-minsan ipadangog kan mga kahubinsan. Tanganing daiman sinda, kumbaga daiman sinda maignorante kan mga lingwahe na bihira ng madangog sa ngunyan. Araw ka na termino nga duty o mahapot ang mga kahubinisan. Ano man ngayang duty? Ang duty po mga tugang sa mga kahubinisan ini ipinapaabot ko lang kung anong buot sabihon kan duty. Ang duty sa parte kan babayi. Kung aagumon na ang sarong babayi. Hahapotod siya si lalaki kan ina or kon ina or an ama kan babayi. Ano nga yanoy? Aagumon mo ngayon sa kuyang aki. Ano nga ya igwa kang pwede sir iduti kaning aki ko. Ang duti po mga tugang sa ruyan na garo regalo na itatao mo daga natutugdukan nindonin harong. Iyan, ipapangaran yan duman sa aagumon mo. Iyo iyan ang inaapod na dote na sangon yan, mayo na. Dahil na po, dahil na nangyayari yan. Kan panahon, pag mayo kaning nga dote, dahil mo maaagum ang sarong babayi. Kaya kadto po mga tugang, kadakol ang mga bago mag-aragom na isinisiparar tulos. Bago na ngaya kamong kasalon. Sa aga ngaya o sa mga masunod na simana, suduti na itinao mo sa imong agum tukduk, bugtakan mo na ngayanin harong. Magtugdok na kamunin harong. Natanganing makatimos na kamuning abo. Anong but sabiyon makatimos kan abo? Makatimos na kamunin awad-awad na kwarta. Mabudget na nindo kung paano ang pagbudget pang ural daw na pangangaipo kana sa indong pag-iriban-ibanan. Yaw na po so pag-ural kan siya natanganing kung na igwananin na umboy o igwa ka mong gagastoson. Iyo iyan mga tugang ang mga susuanoy na pag-uugali. And apira kayan,
pwede na basta ka sanang mag-presentar na mig-agom na. Kadakol po mga tugang na proseso, mapasyar ka ning pirang bulan o taon, mamanugang ka kung anong gibukan na ama, kung nagbubulak, mabulak ka man, kung nagsasakdo sinda ng tubig, masakdo ka man. Iyan po mga tugang si mga kapanahunan. Pero sa ngunyan, ay pag nagtanog na sa cellphone, tanog na sa cellphone, ito na ngayon so ka-text ko. Yan na ngayon so nagagad sa kuya din numero kasubanggi. Iyo yan mga tugang. Kanto, nagaharana pa yan. Haharanahan ang sarong daraga ni na matangang banggi. Haharanahan yan. Ngunyan, ang nagaharana po mga tugang sa mga kadaragahan, bako na mismo si tawo na mapasyar. Si siya nagaharana. Surington, kan cellphone. Pag nagtanog na ang cellphone, sabi, palas-pagas na. Okay mo to gang mahanap ko tanin na kansyon, dulot ini duman sa mga masugin niya itong tagapag-antabay, hanapon ta ining may titulong Ranga. Ranga nin puso. Yan po mga tugang si mga pangharana, pangharaнаkan panahon na kinakantayan mga tugang matanga. Matanga nin ako yan, matanga nin banggi. And may kaibanan niya na gitara. Ang gitara kaya na kaibanan, may bandurya, may gitara. Iyo po iyan mga tugang. Hanapon ta so may titulong Ranga,
Tanganing dulot ko ini duman sa mga kuyan, mga kasultiruhan, tanganing marumduman ninda si mga kuyan, si mga pag-uugali kang panahon. Iyan po mga tugang sabi nga nagyan balikan si mga nakaagi natanganing maski si Lolo marumduman ninda si mga kapilyuhan ni Lolo. Si mga kapilyuhan ni Lolo Kilula. Yan ang mga dapat marumduman. And then pikukudot-kudot, pinagkukudot-kudot si Lolo ni Lula. At okay, hain na to. Okay ini. Daw. Okay. Testing on tayo ning kakuyan. Ay ni po mga tugang si mga susuanoy na kansyon. Si mga susuanoy po ini nga kansyon na abot po sa ngunyan, dapat madangog kan sa to yung mga tagapag-antabay na bihira na po, bihira na madangog ang mga sunata, mga kumbaga haloy na dainin na nadadangog ining sunatang ini. Okay mong tugang uyaan na sunata na ipapadagong ko sa Indo. Lahat. Ano na? Nawara. Unay. Okay. Uya. I'll never exchange it for any other Ano ta bako? Tala tagaro bako sinadulog ta. Nawara si Bicol Song. Okay. Ya. Ini na lang. Alat. Mahul sa kapikulan, matsaka mo sa kapikulan, kainin do malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana, marhayang ugali, pirmi pang maugma, marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakuna
Isay sa Indo ang igwang panugang sa Piña Francia sa Rong Domingong celebra sa salugang naga prosesyon maugmang pagbilog ning bulan bulan na Setyembre. Kan ako sa di ka pa man nagkarawat kita ning kudut-kudutan kinudut mo ako kinudut ka man ang simbag mo sa ko luway-luwaya man hain ka na baya kakawat kong madaya ang kudut na matarong sa kuyang girundong hain ka na baya kakawat kong ginaha ang kudut-kudutan hinahanap tungunyan. Bulkan bulusan mayon isaro nagapong tunay sa inman ako paduman di ko marinwan maski harayo na ibang lugar sa kong maagdan luha sa mata ko minabulos kong narumduman Bulkan bulusan na nasa probinsyang Sorsogon Bulkan Isarog naman nasa probinsyang Camarines Sur Probinsyang Albay nayaon ang bulkan na mayon ang gayon niya daing karibay orgulyonin Bicolon Ilong pagkamot, nasiring sa banwi, nadaining paon. Dahil makalaw, dadaing sakayan, dahil paning balon. Dahil makapundo, dadaing sinipit, dahil paning buntuon. Dahil makagaon, dadaing sisagwan, purutol si timon. O madahas na durus layak ko ginirisi pignaraknik mo pa si kalsyon na mapula sisay padawan maherat kaining tumahi dursino nagumuk si dagong nagingkuk si didal na ulod Duman sa samuya, igwang ng harana Boses magayunon, balang kumakanta Darong makataramang gitara ninda Sa pagtugtog ning pangharana Umangon humigda ang naginibok ko Nguya kung tanawon kung sisay na tawon Sisa kong pagpinsan nasinda mabuksan na maaraman Okay mo tugang yan sarong Bicol song non-stop. Sarong oras yan mga tugang. Okay mga tugang, igwa kong isusunod na sunata, dulot kayo dumas sa mga mananamok na lugar. Ha? Diban po sa Kadakul-an Namok na lugar.
Tanganing marumduma po nindo, ang namok, dapat mapuksa. Ang namok, mapuksa. Bako pong pagkapadakulon, ang namok. Tanapok mo ba na kung minsan nagdadarayanin virus. Igwayan virus, ang namok, na iyo po ang minsan, ang namok may daranin na dinggi. Ano pa? Igwaning ito bagang nag-LBM. O yan mga tugang, dulot ko sa mga mananamok na lugar. Halina mga kaibigan, kami po ay pakinggan. Dito sa aming aawitin, lamok ang pinagmulan, lamok ang patutunguhan, lamok ang pinanggalingan. Sa lamok namin sisimulat, sa lamok wawakasan. Sa gabi sa ating pagtulog ay mapapakinggan na nagdidisko ang lamok. Sa tenga ay nagliliparan ang magandang misis mo. Pag kanilang napagtripan, maputing binti ni misis ang malilintikan. Tulad ng aming kaibigan, bagong kasal pa lang ay iniwan ang asawa. Sa kulambo pa naman, ngunit habang siya'y wala, ang hindi niya nalalaman, may isang lamok sa kulambo, siya ay naunahan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. Ang kumari po namin, naku, tulog pa rin. Ubod ng lakas humagok, ang asawa'y di pansin na pinapapak na ng lamok. Maya't mayay dumadaing, ngunit bakit ang mister niya wari? Sarap na sarap man din. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ang istorya noong isang hating gabi, magmula sa kung saan ay umuwi bigla si Mare. At nang makita niyang pinapapak na lamok si Pare, ay hinabol ng daga itong lamok na salbahe. Mayroon din pong lalaki na pumunta ng Saudi at iniwan ang asawa na naku, sexy. Nang dapuan ng lamok ay may sumulat kay lalaki, umuwi kang madali at may pabinyag ka pare. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. At noong isang gabi, si Mariko'y nadisgrasya, huling-huli ng mister niya sa kulambo ng iba. Alam niyo ba ang dahilan at alibay sa asawa? Sa kulambong gamit nila ay may lamok din nakita. Kaya nga ba o mga kaibigan, lagi niyong tandaan, sa lamok na pambihira at hindi pangkaraniwan ay huwag magtitiwala at baka maunahan o mahirap masingitan kung lamok ang dahilan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y
Okay mo tugang. Yan dulot ko na ba sa mga manamok na lugar. Okay, gawa na po kita nin 2 minutos antes bag alas 2. Okay mo tugang sa pagikan na kansyon na ini. Lamok ang patuloy. Inabot na naman kita kan sa tuloy at temporaryong pamamaaram. Sa lamok na Nakakaibalanta sa technical. wakasa. Yaon po si Engineer James Soko. Yaon man si Jimmy Guanson sa information. Pagtulog ay And naman po sa transmitter, yaon man si Engineer Felix Lagrimas maglilip and si Aldrin Orlanda. kanilang napagtripan. Giraray po mga tugang sa masunod na Sabado. Ang malilim Ang programang Pag-Ulayan Tabanwaan. Ako man po mga tugang si June Badong Batan. Tulad ng Salamat kan sa inyong pag-antabay and Diyos mabalos sa inyong kabos. walang